Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti sadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Mare, agdamagakman. Anya ti damagam, Mare. Nakitam ka din nila kay ko. Nakita kita'y agsapa, nagpaamyanan. Apay, saan anagaw awed? Saan pa'y nga rod, iso asap sa pulag. Ne, anya ti orasan. Alas 6 nga rodan iti malam, Mare, katawan pa'y. Ay sus, napananan ngay nila kay Mau. Anay ko, apay nga sinipat mo ti imak. Itay pa'y laakid-kid disam day takarni ti manok kasi daan tayo. Mabisinak nga rodan. Kuna ni nanang, saan ang mabalin amangan ta no awan da ka ni tatang? Mabisinak nga rodan. Apay nga min anak kasango day ta si Dan dito'y lamisaan. Di ka lang makaururay. Basta, urayin ta ada nanang kan tatang. Apay nga min nga wanda pay laeng. Mabisinak ko. Basta, makauray ka kadi. Tamangkidis ka manan. Ay na, maibus tonday ta, gapo iti kakikidis mo. Giliw ko! Miss na miss kita! Mati pa nagkanta, pare. Ayun, silang ti boses mo, pare. Abayan, ako naman silang ginawa ko di kangangato na tono. Saan mo nga kabala nagawatan, pare? Anya? Ay, padasag mo. Gusto mo na. Ipasublat mo na, tasak mo ti agkanta. Ay, agawit ako no, kasta. Di na makayat apagkantahin. Agsinublat ta nga, Rod. Agawit ako, mabisinak. Timakdal ka matan, pare. Talaga ka di nga agawit kan? Agawit ako nga, Rod. Kabalam ti magnangagawid? Abay kumasan. Amamadlang ti papanam? Amok. Sige pare, inakon. Ini. Sana dito ti pagnam nga agawid? Ay, di nakman suruan. Sumit ngoton, danda ni Jakon makita ti dalan. Jakmat la makita ni Pasito. Ay, isupay ti oras ko amang birberok iti sinalbag a tao. Nais ko. Pasito! Aswang! Aswang! Anyang aswang? Aswang! Aswang! Ay, Pasito! Agsubli ka ditoy! Di nakita rayan! Mabisinak kun kunak lang nga rodan. Nita, agsangit kitnin. Mangantang aminan na. Nagbayag mo't datatang kananang. Aswang! Aswang! Tatang, si Mang Patkan. Yes, manganta yun. Ayan ni nanang yaw. Rimwar matatang. Mapan nakakanusukunan. Anya? Apa rimorket ada aswang itirwar. At aswang, mabutungak tatang. Ayan ka aswang tatang. Pasito, apa nga intarayan na? Si Kadya Aswang? Aswang asasawam? Ninanang ti aswang? Ay, agtal na ka man. Sana mabalin nga agbalin nga aswang ni nanang. Pasito, day ta ka iinom mo. Iti panagkitam iti tao kat aswang. Anay ko, apay ngayong agtabis ka bakit? Sa kalaagawid ni pananganon, salbag ka. Awan pa'y pakairanudan kan ka. Mare, apay, pudno di istoryaan da nga intarayan na kanila kay mo iti kalman. Naa, nagbiit mo tanday taan nagwaras? Iso nga rod adamdamaga kan kano pudno. Kan apay nga intarayan na ka. Diyak ko makayat nga istoryaan nun, Mare. Tanag madi adenggang. Ay kat ibagamutan kanya ka.
Di mo la ibagbaga iti sabali maray. Wan, Mare. Siyak lang ti makaamaw. Kastoy nay, gapo ta sumipngoton. Pinagbiddutan nak nila kay kong aswang. Anya? Saan nakaanabigbig adagos? Ay, gapo iti kinabartok na siguro No apay met ngamin, anaikat dagiti ngipon mo dita sangaw. Kat adda nagbati akaslapan nakapangil na. Ay, di nakman uyawanan, Mare. Ta problema kita nila kay ko. Taapay, gaputa na pagbiddutan na ka nga aswang. Gapo ta agmal malumlatan nga awan iji balay may. Agasam, agawid laangan no mabiseng. Ay sus, dakkel a problema ti kasta nga asawa, Mare. Awan manan ni tatang yaw. Awan mat dito'y balay. Ay, sa dino manan tinapanan na. Saan mi nga mo, ananang? Basta nakitak matarimwar itay. Imbagak mo't nga agbalseg. Saan na siguro ang nangaga? Apay ngamin nga inaldang arumwar ni tatang. Mapan ngamin makininom. Mapanyo sa pulan ni tatang yaw. May. Apay nga ibaundak. Kat agar arami dak iti assignment ko. Junior, Mapanak makiayayam. mapanyo biro ka ni tatang yo. Kat saan kayong agaw awid no saan nyo akadwa? Anyamot tan. Apay ngamin akanayon arumwar ni tatang. Imbis ang mapanak makiayayam. Masanduta ko namang biro ka ni tatang. Apay nga rog nga intugaw mo ditan. Sikan ati mang biro kan kuana. Siyak lang. Naglaing kan. Kat no duwata nga imbaon ni nanang. Nagsakit nga rodan dagito'y sakak. Nasakit. Idin to tauray agmalmalum kang agtaray-taray. Saan mo't nga agsakit ta sakam? Nasakit nga rod. Uray awan ti mapan mang birbiro ka ni tatang. Ha? Ne? Apay ngay anak tugaw ka dito'y abay ko. Ibaga talangan ka ni nanang. Asaan ta ang mabirukan ni tatang? Pudnumat. Itay tapay amagmag na. Ngam saan ta amabirukan ni tatang. Gawid takit din. Madamdamamot Urayan tapay asumipngat basit. Ay nabartek ka manen, Pare Pasito. Nakakainom bakla, Mare. Birbirukan da ka dagiti anak mo. Ah! Saan mo idaan na sabat? Apaya, masapula biro ka na nga Kat imbaon ida ni bakit mo mo kumad tagawid. Apay, sa dino ti papapanam aya, tanagrigat da ka abirukan. Naglaing kan, nagmalmalem ka nga awan dito'y balay. Ita? Agilad ka adagos? Ay, nakainom ka manen. Hindi ka man natagaray. Ay, makaumakan Pasito. Nagtala ka na Makaturturo nga, kiso nga, guli maka. Manang, sikan ti makisarita ka ni nanang ha. Apay nga ibaunak ngay. Sikan Adandag iti anak ko. Ah, Junior, may, adda kayon. Winanang. Adamat gaya man ni tatang dito'y balay. yung ngagpaiso. Saan mi amabirukan, nanang? Saan nagawid kami na? Oh, makita yo ti aramid ni tatang yo. Di nakpayam mo atulungan. Sala agawid no umay mangan. At dalaan ko maibagakan ka, pare. Ano day Mare? Ipakaasi, ano mabalin, saan mo nga ay ayaban nila kay ko. Ay, nagdakkel ti problema. Saan ang matatao iti balay? Kastaya. Awan pa yun apulos maararamid na. Oray no ibaon ko, aglibas lat ta arumwar. Rabi into ninto nagawid. Kastoy na yan niya, Mare. Sana siya ti kasaritam. Ni Pare Pasito Tadyak mat ay ayaban. Isumat ti mga awis kanyak nga aginom kami. Ay, kasta aya. Umay nakpay awisan iti balay mi. Uray jak kumakayat. Pilitan nakmat. Kasta gayam. Wan Mare. Iso ni Pare Pasito tinaskan nakasaritam.
Sana siya? Bigbigat, rumwar ka manan. Ne, apay anak katugaw ka, di tari daw. Tapno saan ka apumanaw? Bantayan nak. Kasapulan. Ay nak umisbaw. Aglisi ka tamag naak. Ay awan ti rumwar. Kaya't mo nga umisbuak, di ti unag. Saan ka rumwar kunakan ka? Anya, di nakparwaran? Nita ipilit na ti rumwar. Ikulong nakki di dito yan. Saan ka rumwar? Napigpig sa kagat ngam siya ko. Ditakan! Hoy, Pasito! Agsubli ka! Aginumta ko ng pare. Una, at dawit kong arak. Pasak pa lang kita, pare. Anya apas nga ibagbagamit. Kumay kakidin. Di nakpilitan, pare. Kinapudno na, imay nakinasarita ni bakit mo. Na, anya nga itimbaga na. Saan ka kanon nga awisan nga ginom? Takanayon ka kanong awan ni Jebalayo. Pat, cimba day diyang aswang. Ay, day diyang asawa. Mabayin na kini bakit mo, pare. Kumay kakidin. Pagbainam ko ma. Agin uungit la day dyan. Ay, awan dagiti anak mo, Maray. Jak nga rod ida mabirukan. Napanda siguro na kiay-ayam. Mapan ko maipabirok nila kay ko. Taawan manon. Ay, una yun dahi alakay mo, ta saan nga agnaknakam. Ay, uma akon. Ikandadom day tagit di balayo, Maray. Tapno saanen ang makastrek nila kay mo, numalagip na ti agaway. Ay, sus, malam kaya man pare. Agawid ako na. Sabi nga, nagsapakan nga gawid. Kat saan tapay mat anaibos ti arak aginatang mo. Kwa, kasla agparparik na kanyak nga dadakas na mapasama kanyak kahit. Anya? Uy, medyo agkaba-kaba kat ti barukong ka. Hindi ka man nagsawi ti kasta. Kwa, ay, madanaga na ka. Uy, agawid akon. Sige, Ay na. agawid kan. Ay. Aganap ka kini bakit mo. Kasla imungat tatakay. Ay. Napay nga, diyak mo malukatan da ito yung gate ti balay may. Nakalaksamat iti unag. Bakit? Woo! Lukatan man da ito yung gate. Adakaon! Ne, saan ka makastrak, Paray? Ay, maray. Ay, uwan nga raw. Itaman pa nga inlak ni bakit ko da ito yung gate. Awan dan sa mo dita balay may. Addada, Pare. Di nalakay at alukatan day tagityo. Apay nga. Di ko diyak makastrukain. Agnakam ka ngamin, Pare. Panaw kamot ngamin, panaw. Parigatam ida amang birokan ka. Ay, bakit? Woo! Lukatam da ito yung gate! Ay na, Pare Pasito. Daytoy titandaanam. Tisadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Saan ka ngamin ang agsadot-sadot? Tatisadot nga asawa, madusa, nang runa no saan na nga among aramiden dagiti responsibilidad na. Ay, bakit? Woo! Luktam to yung gate! Ay na, Pare, aganos ka Makarangrang ka! Pukaw dita! Lukatam ka da ito yung gitan ta sumuragak. Sumipngutan. Kat, apay kumano sumipngat! Ado ti lamok dito yung ruar. Agreklamo ka ita? Kat inal daw tupay nga awan ka dito'y balay? Ingkakit di saraka ni kumparim apadam nga artag, taaginom kayo nga aginom! Ay, nasaan ka di akas ti panagsasaum? Bakit? Ay! Idoblet ti padlak na day tagay, tapno saan ka na makastrak? Ha? Si Kapay, apakpak ka na? Ay, kwalo katamki din bakit? Tarek, agbalbaliw ako. Amom ka din asino ti aglutluto? Siyempre, ninanang Saan? Inta kitaan. Nakaluto ako niti pamigat anak ko. Umay kay manganan. Tatang, apay asikamot ng taglutluto. Ninanang ngay. Siya kung ti agluto kada bigat, tapno makainanamot ti inayaw. Ala, mangantan manang, tama pantagi eskwela. Mala. Mangan kayaw tayo na mo iturod ti kapininanang niyo dyan sila, Ay, sige tatang. Ay, Junior, apay agim magatmatan ni tatang. Jak amu
Apay ngay adamagam kanyak. Sa bagay, nasaya at matkit din no kasta. Tapno saanin adu saan ni nanang. Kan, tapno saan dan agap-apa kan ni nanang. Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti sadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.